No to jest film o krymskich Tatarach, o prostych ludziach, o ich życiu na Krymie. Uniwersalna historia o ludziach i rodzinie i miłości i chcemy jakby pokazać, że krymscy Tatarzy to są bardzo piękni ludzie, którzy zachwycili nas swoją gościnnością, dobrem i takim umiłowaniem wolności. Wtedy my хотим, чтобы prasa pisała здесь 18 maja w Bolszoi kinie w Kijowie i w Bolszoi kinie w Warszawie. My хотим pokazać ten film i wtedy zdziałać taki telemost. Więc tak, jest ogromny korek.